สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ. Laˇ-oˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ-oˬ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ mehˍ. Chi hk'aˬ tehꞈ tuˬ leh, teˇ tawꞈ pawˆ la. Laˬ-oˬ mehˍ le, laˬ-oˬ mehˍ. A ciˉ leh law le awˬ yanˇ le. สวัสดีค่ะ le Facebook haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ leh le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ สวัสดีค่ะ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ, tawˇ peꞈ neh awˬ tanˇ, neh awˬ tanˇ g'a te ve. Teˇ tawꞈ chi neh naw maˇ piˇ laˇ law. Chaw paˇ ceh g'a te ve k'o, chi maˇ hpehꞈ k'o yaꞈ k'aˉ peuˬ taˍ leh piˇ. Teˇ tawꞈ paˇ kaꞈ laiˉ a nyi a k'oˆ daꞈ leh le. Oˇ ve taiˍ kuiˬ teˇ maˬ yuˬ la piˇ yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le chaw paˇ paˇ ve a kaꞈ. Teˇ tawꞈ hpawˇ kaꞈ tcuhˉ laiˉ suhˍ a nyi a k'oˆ piˇ leh le yaꞈ puiˉ haˉ le. Nyi hpawˇ. Haˉ. K'oˆ yaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ yaꞈ. Taˇ te jawˬ chi paiˆ laˇ. Gaˬ nyu yehˇ cawˇ ve chi. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le. Ngaˬ yaˇ-oˬ, awˬ e โทรศัพท์ teh tuˬ ve oˇ ve hpfuhˇ ve hk'aˬ hk'e le oˇ teˇ maˬ haˉ ca nyi laˇ heꞈ teˇ hk'e mvuhˇ hawˉ teh naˍ awˬ na teh naˍ. Eˬ le, gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ. Saˍ caˬ hkaˉ bon, oˇ ve loꞈ e maˇ gaˬ law mehˍ. YouTube loꞈ e maˇ gaˬ law mehˍ. Loꞈ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, tcuhˉ g'a te laˇ heꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, chaw pawˆ pawˆ ve yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ ma ngaˬ geh aˬ. A lo lo lo, mvuhˇ yeˬ hk'e taw taw kaꞈ laˬ law le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ ve dawˆ tawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ le. Maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ. Haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ ve le, maˇ haꞈ laˇ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le k'oˆ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw pawˆ pawˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˉ, kaˇ daꞈ laˇ maˇ kaˇ daꞈ laˇ le. Chaw pawˆ pawˆ ve awˬ hkawˇ kaˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ-oˬ laˇ. Eˬ le, chaw pawˆ pawˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'aˬ hk'e le nawˬ hui geh aˬ. A lo lo, ceˇ maˬ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ ceˇ mehˍ le ceˇ maˬ. Shu aꞈ kehˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve le, ceˇ maiˍ viˉ ceˇ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ TikTok hpawˇ kaꞈ tcuhˉ ไลฟ์สด a nyi dawˇ leh, gaˬ la peuˬ k'o, g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ awˬ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o naˉ. TikTok hpawˇ kaꞈ tcuhˉ ไลฟ์สด nyi gaˇ leh mehˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. ไลฟ์สด nyi gaˇ ve k'o TikTok hpawˇ kaꞈ mehˍ ceˇ mehˍ nawˬ k'o, nawˬ nyi ma โทรศัพท์ te laˬ. Nawˬ nyi ma โทรศัพท์ te laˬ ve k'o ma. Teˇ yanˇ nyi teˇ yoˬ le, TikTok hpawˇ kaꞈ cuˇ caˇ leh, g'a te a nyi ve le. Teˇ yanˇ le le kaꞈ maˇ te a nyi k'o maˇ suhˍ law. Eˬ le, gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Ok le, maˇ chaw kaˇ hpawˇ naˉ. Ok le, TikTok hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด chehˇ awˬ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chaw awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ yoˬ le. TikTok hpawˇ ไลฟ์สด ve TikTok le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ TikTok kaꞈ liꞈ guiˇ maˇ jaˇ law k'oˆ ma. Hk'e te leh, TikTok hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te a nyi ve naˉ, g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, awˬ bon te leh le hk'aˬ hk'e ve kaꞈ teˇ peuˬ-eˬ hto laˇ mehˍ le. TikTok paˇ awˬ ve taˆ la chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e le naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Shu nyi paˍ aˉ cawˬ le naˍ suhˍ TikTok paˇ awˬ le. Hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ TikTok hpawˇ taˆ la leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ bon te leh le, a ciˉ k'oˆ a laˇ le hk'aˬ hk'e naˍ. TikTok hpawˇ le taˆ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ gaˬ la ve laꞈ shawnˍ piˇ cawˇ leh ne. TikTok hpawˇ ve mehˍ le TikTok. TikTok hpawˇ kaꞈ le ngaˬ ve Facebook cawˬ le, oˇ ไลฟ์สด ve hk'aˬ hk'e naˍ suhˍ kaˇ kaˇ naˍ ngaˬ ve TikTok paˇ awˬ shaꞈ ca hkawˇ bon tcuhˉ chehˇ a nyi. Awˬ chi teˇ maˬ kaꞈ TikTok cawˬ ve aˬ. Oˇ, YouTube hpawˇ 223 g'aˇ gaˬ la law poˬ hto, TikTok tiˉ nyi chehˇ leh, YouTube paˇ awˬ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. TikTok paˇ awˬ ve kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ hpehꞈ ve le TikTok hpawˇ ไลฟ์สด ve. Yaꞈ k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le TikTok hpawˇ kaꞈ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ mehˍ TikTok hpawˇ ไลฟ์สด ve. Hk'aˬ hk'e naˍ tuˉ k'o maˇ suhˍ le. Nawˬ hui loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le hk'aˬ hk'e kaꞈ. Le chi teˇ hkui haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ. Oˇ, shaꞈ ca kaˇ bon aˉ laˬ loꞈ hiˉ ha g'aˇ hpaˇ gaˬ law Facebook hpawˇ kaꞈ. Oˇ, hpehꞈ htaiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ hiˉ ha g'aˇ hpaˇ gaˬ la awˬ lawn le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. TikTok hk'aw ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la naˍ, oˇ 10 g'aˇ taˆ la awˬ lawn. Awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ le TikTok ไลฟ์สด ve le. A lo, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ leh le g'a te jawˬ a ve k'oˆ ma teˇ yanˇ le le kaꞈ. Yaꞈ k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ le k'oˆ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. TikTok hpawˇ ve chaw kaꞈ สวัสดีค่ะ le. Le Facebook fan page haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ve kaꞈ สวัสดีค่ะ le. Laiˉ g'aˇ taˆ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. TikTok hpawˇ teˇ nyi chehˇ leh, haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. TikTok hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ TikTok liꞈ kuiˇ puiˉ jaˇ law k'oˆ ma. A lo lo le. Aˬ, le mvuhˇ pawˆ kaꞈ tawˆ paˇ le. Loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le le. TikTok paˇ oˬ ve chaw kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ ve le TikTok paˇ oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le TikTok hpawˇ kaꞈ. Hk'e te leh Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ naˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. TikTok paˇ oˬ ve maˇ k'oˆ, Facebook paˇ oˬ ve kaꞈ le, YouTube hpawˇ ve hk'a gaˬ kaꞈ, กล้อง chi teˇ maˬ teh a ve nyi hk'aˇ tcuhˉ a suh daꞈ le yaꞈ puiˉ. Nyi hk'aˇ maˇ suh k'o nyi hk'aˇ suh tuˬ g'a te ve le. Kaˇ daꞈ le naˍ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ. OK, teˇ pawˆ teˇ awˬ daꞈ awˬ lawn. Awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te gu kaꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e ceh tiˉ daꞈ g'a ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. TikTok hpawˇ kaꞈ teˇ chi awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ poꞈ, aˉ poꞈ, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˉ poꞈ chi shaˍ hpehꞈ ve mehˍ le. Aˉ poꞈ yaꞈ nyi feu laˇ ve yaꞈ hk'aˇ, suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ gaˬ la hehˉ, suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ gaˬ la hehˉ k'oˆ laˇ ve le. Mawˬ tawˇ kuiˬ awˬ ti awˬ naˉ mawˬ feu laˇ oˬ ve le. Aˉ poꞈ chi gaˬ la ve yoˬ le. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi k'o gaˬ la k'o awˇ nyi law k'o le feu tawˆ e ve mehˍ le. Hk'a shaˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le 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 feu tawˆ e ve yoˬ. Oˇ, TikTok paˇ awˬ kaꞈ teˇ chi hkawꞈ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Kaˇ daꞈ mehˍ ceˇ oˬ. Laˇ huˍ yaˇ TikTok paˇ kaꞈ maˇ law le. Awˬ hkeh le teˇ hinˉ teˇ ha g'aˇ gaˬ awˬ lawn le hk'e k'o, shaˍ caˬ hkaˉ bon haˉ laˬ loˬ le haˉ laˬ loˬ. Awˬ yanˇ gaˬ awˬ mehˍ le. Nawˬ law ve mehˍ aˉ te laˬ le teˇ hinˉ g'aˇ hpaˍ gaˬ awˬ lawn. Oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ Facebook fan page hpawˇ teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve, leuˉ leh kaꞈ aˉ poꞈ shaˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ a di ceh daꞈ jaˇ ceˇ a ha ha awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hk'oˆ ve nyiˇ ha ngaˇ chi baꞈ ceh mehˍ le ส่งฟรี le nyiˇ hk'oˆ awˬ hk'oˆ k'o naˉ le. Nyiˇ hk'oˆ awˬ hk'oˆ k'o, oˬ le hk'aˬ hk'e k'oˆ a leh chaw chi ngaˬ maˇ te puiˉ mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a le naˍ maˇ suhˍ le. TikTok paˇ awˬ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ hpehꞈ leh, shaˍ caˬ kaˇ bon ngaˬ maˇ te puiˉ mehˍ a ma k'oˆ naˍ maˇ suhˍ. Mehˍ awˬ lawn nyiˇ chi awˇ g'aˇ taˆ la awˬ lawn le TikTok kaꞈ. TikTok chi meh แนวนอน te maˇ g'a law le แนวตั้ง g'a te law mehˍ hk'e k'o ngaˬ teˇ mawˬ hehˉ. Shaˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ, shaˍ caˬ hkaˇ bon a maˇ mawˬ le ngaˬ teˇ mawˬ hehˉ le. Hk'e le. Ngaˬ a hpu leh taˇ mawˬ le. Oˇ hk'e le, hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ. Shaˍ caˬ kaˇ bon chaw pawˆ kaꞈ teˇ hinˉ teˇ ha g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Hk'e te leh, YouTube paˇ awˬ kaꞈ le, YouTube paˇ chi teˇ hk'aˇ g'a loꞈ la. Oˇ shehˆ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn. Maˇ, maˇ hpaw heꞈ ve nawˬ. Le teˇ hkui sheˍ le maˇ hpaw piˇ a haꞈ le shaˍ caˬ kaˇ bon kaꞈ le. Lawˇ pfuhˍ ehˉ leh hk'aˬ hk'e g'a te piˇ ve yoˬ. Lawˇ pfuhˍ ehˉ leh le lawˇ pfuhˍ ehˉ. Le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ shehˆ hpawˇ law shaˍ caˬ kaˇ bon a. Shehˆ hpawˇ law mehˍ le. ไลฟ์สด te chehˇ ve shehˆ hpawˇ law mehˍ teˇ hpawˇ a ma naˉ shaˍ caˬ kaˇ bon a. Haiˉ, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve yaꞈ piˇ te chehˇ mehˍ. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ k'o hk'e YouTube paˇ lo le. Laˇ huˍ, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le ngaˬ hui YouTube paˇ k'o le. Hk'e k'o shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ, hk'e k'o shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ chi a hk'e le te geu a nyi ce mehˍ le. TikTok hpawˇ lo awˬ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ te a nyi ve le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le TikTok hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ k'ai yoˬ le shaˍ caˬ kaˇ bon a. Chi ve teˇ peuˬ a ciˉ chehˇ tawˆ heꞈ shaˍ caˬ kaˇ bon. Oˇ, chi nawˬ paˇ awˬ k'ai law mehˍ le. YouTube paˇ awˬ le teˇ peuˬ ciˉ chehˇ piˇ a haꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ca maˇ mawˬ ve k'oˆ ma maˇ chehˇ piˇ a k'o le. Le shaˍ caˬ kaˇ bon hk'aˬ k'ai le le teˇ yaꞈ yaꞈ k'o ngaˬ kaꞈ nawˬ aꞈ g'a cuˇ ve, teˇ yaꞈ yaꞈ k'o nawˬ ngaˬ cuˇ ve hk'a shuˍ le. Oˇ, TikTok paˇ awˬ kaꞈ daꞈ law vaˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le nyiˇ chi hkawꞈ g'aˇ taˆ la oˬ ve yoˬ laˇ. Maˇ te jaw mehˍ chi awˬ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ mehˍ le TikTok kaꞈ le. ไลฟ์สด ve maˇ te jaw k'o naˉ awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ k'o te jaw a ve naˉ le shaˍ caˬ kaˇ bon le. Maˇ te le awˬ kaˍ awˬ nu ve, awˬ kaˍ awˬ nu คลิป lo ve maˇ k'oˆ le, liꞈ hkawˇ ehˉ k'a guiˇ ve teˇ g'uiˬ tawˇ k'o keu a ve cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ไลฟ์สด ve awˬ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ ไลฟ์สด ve naˉ le. Aˉ poꞈ heuˆ gaˇ k'o shaˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ vuiˬ a ve ไซส์ M mehˍ le ไซส์ M le. Teˇ hk'oˆ ve nyiˇ ha ngaˇ chi baꞈ le ส่งฟรี le awˬ hpfuhˇ Suhˍ hpfuhˇ maˇ g'awˆ naˉ le, teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ ส่งฟรี le. Nyiˇ hk'oˆ g'a shaˍ ve mehˍ le, teˇ hk'oˆ tiˉ k'o g'awˆ ve mehˍ. 30 baꞈ g'awˆ ve le, teˇ hk'oˆ tiˉ k'o yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hk'oˆ awˬ hk'oˆ awˬ lawn k'o le, nyiˇ hk'oˆ awˬ hk'oˆ lawn k'o ส่งฟรี naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ mawˇ suˍ ve ไปรษณีย์ maˇ suˍ mehˍ le, Kerry leh hk'e k'oˆ leh, JT, maˇ heˆ, maˇ heˆ, J&T le. Oˇ ve le, nyiˇ kaꞈ ve suˍ a ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ kaꞈ maˇ te puiˉ daꞈ ve yoˬ le. TikTok kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ liꞈ guiˇ puiˉ daꞈ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ 26 g'aˇ loꞈ la lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui tuˉ k'o YouTube hpawˇ chehˇ peuˬ laˇ shaˍ ca hkaˇ ba. YouTube hpawˇ g'a ga chehˇ piˇ-oˬ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ ve teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le. Facebook hpawˇ oˇ teˇ hinˉ shehˆ ha g'aˇ gaˬ-oˬ law, maˇ g'a chehˇ heꞈ mehˍ le chaw le. Maˇ g'a chehˇ heꞈ yaꞈ piˇ-oˬ le shaˍ ca hkaˇ ba hehꞈ chi ve yoˬ leh chehˇ a. Oˇ hk'e le hk'e k'o taˍ loꞈ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ maˇ g'a shuˍ tuˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ la ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve awˬ meh aˬ ma naˉ shaˍ ca hkaˇ ba. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ shehˆ hpawˇ law ma. Chi teˇ hkui hk'e shehˆ hpawˇ tawˆ nyi ceˇ mehˍ le. Le. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ hpawˇ le a sheh htaˇ kaꞈ k'oˆ k'ai-o naˉ le, ngaˬ hui Facebook page Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ awˬ lawn k'o, meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ k'o le, ngaˬ hui internet hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ve mehˍ le, meuꞈ keu suhˍ ehˉ le. Hk'e te leh liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve chaw paˉ oˇ paˉ ve sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh cehˇ daꞈ k'ai ve law k'o kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ taˍ ve k'o htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ Laˇ huˍ teˇ huˍ ehˍ ve ceh tiˉ ve htaꞈ pa taw naˉ le chaw paˉ oˇ paˉ ve awˬ to k'ai maˇ gaˬ kaꞈ le awˬ hkawˇ feu laˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ maˇ suhˍ le, ceˇ maˬ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve a lo taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ g'aw la leh mvuhˇ hpeuꞈ e ve k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ ba. Yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ e puiˇ e ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le, na yehˬ, na yehˬ, na yehˬ laˇ, na yehˬ laˇ, meuꞈ keu suhˍ 75 maˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Htaiˇ hkawˇ a ciˉ k'oˆ pehˇ ขอบคุณครับ k'oˆ pehˇ, ขอบคุณครับ k'oˆ shaˍ ca hkaˇ ba le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve 75 maˍ free piˇ laˇ g'a ve chaw law k'o piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ shaˍ ca hkaˇ ba a, chi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le. Shehˆ ha leh hk'aˬ ma ne. Chi yuˬ a leh loꞈ la ve. 373 g'aˇ TikTok hpawˇ loꞈ la law, awˬ bon uiˍ jaˇ le. TikTok hpawˇ poˬ htoˬ le, TikTok kaꞈ teˇ pawˆ e maˇ te a nyi yaꞈ puiˉ te a nyi leh le 300 g'aˇ hpaˆ, oˇ 200 g'aˇ hpaˆ taˇ la awˬ lawn shaˍ ca hkaˇ ba a. TikTok paˇ awˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, TikTok paˇ awˬ ve chaw kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Poˬ laˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui le yaꞈ puiˉ chaw yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le shaˍ ca hkaˇ ba a. Yaꞈ nyi hk'e suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le. Nawˬ kanˉ te a leh nawˬ na laˇ ve mehˍ laˇ. Suhˉ peuˬ teˇ nyi gaˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh chi hk'aw a chi teˇ ha pa, chi teˇ pa hk'e k'awˇ ha pa le. K'awˇ ha pa, September ha pa le. Le hk'e k'o chi hk'aw 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. Teˇ geh le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve le shaˍ ca hkaˇ ba a. Le hk'e k'o awˬ lawn peu teˇ law law k'o, yaꞈ nyi le chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law le nyi k'ai shaˍ le shaˍ ca hkaˇ ba a. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve yawˇ hui hk'aˬ hk'e te chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve naˉ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ ca hkaˇ ba a, 12 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e ve ceˇ k'oˆ maˇ heˆ jaˇ kaꞈ maˇ heˆ le. Hk'e k'o maˇ heˆ ve kaꞈ maˇ heˆ naˉ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ meuˆ gaˬ la leh htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw awˬ na hpawˇ ceˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Leh le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ awˬ hawˉ hpawˇ ceˇ saˍ tuˬ kaˇ bon. Teˇ g'aˇ leh Kaˍbuˍchaˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi hk'e te meuˆ laˬ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw te leh kuˉ hteˆ hpawˇ hk'a gaˬ naˉ, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ceˇ le. Peuˬ aˉ leh 15 nyi taˍ leh 18 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ chi k'awꞈ hehˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma le. มรสุม le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ awˬ teˇ diˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai ceˇ le saˍ tuˬ kaˇ bon a. Caˉ leh mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ k'ai tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti la k'o hk'e hk'a caweh jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na hpawˇ lo le, awˬ na teˇ taw lo leh awˬ hk'e mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ moˍ hpawˇ naˉ nyi le hk'e te leh, Htaiˇ miˬ awˬ k'awˉ ce teˇ taw leh kuˉ hteˆ teˇ taw, kuˉ hteˆ ve awˬ paˇ awˬ hkui cawˬ ve จังหวัด teˇ hpaˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo te leh awˬ hk'e mvuhˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ hk'a gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ chaw hpawˇ uˉ hpawˇ kaꞈ teˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ g'uiˬ baˇ hehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. G'uiˬ baˇ kaꞈ 2 meˆ hk'e taˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve mehˍ le. 2 meˆ gaˬ k'o le saˍ tuˬ kaˇ bon a. Hk'e k'o nyi a nyi saˍ le awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ taˍ nyi taˆ la le awˬ na awˬ hk'a gaˬ naˉ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nyi a nyi saˍ le saˍ tuˬ kaˇ bon a. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le, อันดามัน hpawˇ 60% le te leh, อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ. Hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ hehˇ jaˇ law saˍ tuˬ kaˇ bon. Nyiˉ ehˍ te a ve mehˍ le nyiˉ ehˍ lawˇ e le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh kuˉ hteˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e le saˍ tuˬ kaˇ bon a. Kuˉ hteˆ leh awˬ paˇ awˬ hkui law k'o kaꞈ 70% cawˬ law. Le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ ce teˇ taw hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Hk'e k'o te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ hk'aˬ hk'e le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ lo kaꞈ le 70% cawˬ ve yoˬ. 70% laˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ, hk'a caweh jaˇ law mehˍ le. 80% hk'e cawˬ ve law le. 80%. Ngaˬ keh k'o aˉ nyi teˇ nyi yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ a puiˉ k'oˆ yehˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ le, taˆ la ve hk'aˬ ma gaˬ ve teˇ hpaˍ tehˆ nyi chehˇ ve naˉ le. Iˉ kaˆ htuꞈ la ve aꞈ hkiˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, yaꞈ nyi teˇ ha ve aꞈ 80% ve chi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ tuˬ kaˇ bon, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ te lehˬ le. Hk'aˬ ceˇ naˉ, แม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le, เชียงใหม่, เชียงราย, พะเยา, น่าน, แพร่, ลำพูน, ลำปาง, อุตรดิตถ์, อุตรดิตถ์, สุโขทัย, ตาก, กำแพงเพชร, พิจิตร, พิษณุโลก leh awˬ hk'e เพชรบูรณ์ law mehˍ le. Le awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด le. Hk'e te leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e k'o 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ saˍ tuˬ kaˇ bon. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi hk'aˬ htaˆ puiˉ tuˬ le k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ te loˍ la leh na laˇ ve k'oˆ ma. Le hk'e te leh maˇ puiˉ sheˍ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le. Hk'e te a leh 17 nyi taˍ leh 18 nyi toˉ k'o mvuhˇ haw hk'a pa k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ tuˬ naˍ maˇ heˆ leh mvuhˇ yeˬ yawˇ e tuˬ naˍ naˉ le chi ve mvuhˇ haw hk'a k'awꞈ pa laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Saˍ tuˬ kaˇ bon nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a lo lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ law mehˍ saˍ tuˬ kaˇ bon. Mehˍ le, ponˬ laˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw iˉ kaˆ chi hk'e le te htuꞈ ve awˬ hk'e, 2500 leh awˬ hk'e 57 hk'awꞈ htaˇ heˆ le. 55 hk'awꞈ htaˇ la ma le oˇ htaˇ, ยิ่งลักษณ์ นายก teˇ htaˇ le oˇ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ teˇ pawˆ htuꞈ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ teˇ pawˆ awˬ hk'e a tcuhˉ gu hpiˇ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ tawˍ jaˇ leh awˬ hk'e nyiˇ shehˆ ha pa k'awꞈ htuꞈ k'ai ve k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ oˇ kaꞈ le. Chaw kaꞈ tawˍ oˇ kaꞈ k'ai ve le, oˇ kaꞈ tawˍ a k'o chaw paˉ k'ai hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh a, iˉ kaˆ yaꞈ e maˇ taˇ ve naˉ, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ tawˍ tsuhˇ leh tawˍ tsuhˇ maˇ g'a la leh mawˇ awˬ hk'awꞈ nawˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve. Awˬ caˇ laˇ k'ai leh laˇ. Oˇ hk'e k'ai leh awˬ kuˉ hteˆ teˇ taw leh awˬ kaꞈ awˬ tcuh le, kuˉ hteˆ awˬ paˇ ve teˇ moˍ naˉ hk'e k'o, hk'a caweh g'a deuꞈ lawˉ ve le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ Ceˇ maiˍ chi shuˍ aꞈ kehˉ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ lawˬ mehˍ saˍ chi hk'a bon. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ k'o le Ceˇ maiˍ shuˍ aꞈ kehˉ le mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ lawˬ. Chi teˇ hkui le laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve paw hpaw awˬ moˍ naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ 23 จังหวัด awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ teuˇ ve naˉ, iˉ kaˆ htuꞈ ve le, miˬ paˆ ve le, miˬguiˬ yawˆ ce la ve k'oˆ ve, 23 จังหวัด gaˬ-oˬ ceˇ chi teˇ hkui le hk'e k'o, จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu hehˇ leh faˍ heꞈ k'oˆ law mehˍ saˍ chi hk'a bon. Chi teˇ hkui maˇ ve hk'e yawˇ iˉ kaˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e iˉ kaˆ lawˬ lonˉ cawˬ ve, Ceˇ maiˍ law k'o kaꞈ Ceˇ maiˍ k'o แม่น้ำปิง tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw te leh awˬ hawˉ teˇ miˬ yaꞈ ve chi awˬ hk'e iˉ kaˆ lonˉ cawˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ oˇ ve, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ biˇ te chehˇ ve le, biˇ leh awˬ hk'e biˇ siˆ e tehꞈ te chehˇ ve naˉ. Le, hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ taw kuiˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ chi teˇ hkui le biˇ la hpawˇ chehˇ-oˬ k'oˆ law mehˍ saˍ chi hk'a bon le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui caˉ leh teˇ law le chi teˇ hkui caˉ leh le ngaˬ hui le k'awꞈ na k'ai tuˬ ve awˬ yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ kaꞈ law iˉ kaˆ htuꞈ ve saˍ chi hk'a bon. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ ve naˍ le ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai saˍ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ taˍ ha mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ, Ceˇ maiˍ, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ taˍ k'oˆ ve chi Ceˇ maiˍ k'o ngaˬ hui le 25 อำเภอ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve อำเภออมก๋อย จอมทอง hpawˇ le iˉ kaˆ teuˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ leh miˬ paˆ keu ve law mehˍ. Hk'aw hk'oˆ le, hk'aw hk'oˆ iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve pa taw leh miˬ paˆ ve g'a hkanˍ caˇ chehˇ law mehˍ le chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh awˬ mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ law saˍ chi hk'a bon iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ le. Mehˍ aiˉ hpawˇ meh cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ meh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ teˇ htuꞈ k'oˆ ma saˍ chi hk'a bon. Chi teˇ hkui chi awˬ yawˇ hk'aw hk'oˆ yaꞈ la ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ le. Suhˆ cehˬ maˇ cawˬ maˇ leh hk'e k'ai naˍ le maˇ heˆ leh. Laˬ maˇ jaˇ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e htaꞈ maˇ g'aˇ ve hk'e k'o a ciˉ k'o suhˆ cehˬ kaꞈ hk'a caweh g'a tawˆ baˬ leh le. Le suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ awˬ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมือง awˬ hk'aw naˉ iˉ kaˆ toˉ k'o teuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˍ piˇ g'uiˬ maˇ biˇ siˆ heꞈ naˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ miˇ miˇ hk'e cha sheˍ hehˉ le. Mvuhˇ hawˉ teˇ tawˍ k'o teˇ miˇ miˇ maˇ cha law k'oˆ ma. Le awˬ hawˉ hpawˇ law k'o le, awˬ hawˉ hpawˇ teˇ yaꞈ leh naˉ le iˉ kaˆ kaꞈ le. Chaw na te leh mvuhˇ hawˉ yaꞈ leh hk'e mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ciˉ tawˍ leh. Le hk'e k'o Ceˇ maiˍ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ gaˬ la-oˬ naˉ. Laiˉ kaꞈ laiˉ te yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ na hpawˇ tawˇ paˉ te k'o nuˉ le, mui faˇ hpawˇ mehˍ aiˉ hpawˇ suh iˉ kaˆ yaꞈ la ve chaw naˍ piˇ g'uiˬ mvuhˇ teˇ yaꞈ la ve k'o, hk'aˬ hk'e le. Mui faˇ mvuhˇ ceˇ hehˇ yaꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ chi naˍ piˇ g'uiˬ loꞈ la ve chi awˬ hk'e ceˇ daˇ hpawˇ laˬ ve, meuˇ paˍ hpawˇ laˬ ve, hk'e k'o nuˇ hpawˇ leh mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ te leh iˉ kaˆ lonˉ jaˇ jaˇ te laˇ k'o chaw, nuˇ yaꞈ nyi jaˇ k'o leh nyiˇ nyi shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o leh faˍ loꞈ le chaw hpawˇ. Mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ ve le. Mehˍ aiˉ hpawˇ ve law k'o mawˇ naˍ kuˉ g'aꞈ loꞈ e ve le, naˍ kuˉ g'aꞈ hk'e te mawˇ ceˇ hehˇ yaꞈ ve. Le, hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ laiˉ จังหวัด yoˬ le. Hk'e k'o จังหวัดพะเยา kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ceˇ saˍ chi hk'a bon. จังหวัดพะเยา hpawˇ le, hk'e te leh kaꞈ le, จังหวัดลำปาง hpawˇ kaꞈ law. Hk'e k'o mehˍ sehˉ awˬ ceˇ haiˇ, mehˍ sehˉ kaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ cawˬ hk'awꞈ paˇ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ chehˇ-oˬ ceˇ. Mehˍ sehˉ tcuh le ตลาดสายลมจอย naˉ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ ve le nuˇ kaꞈ. Hk'e k'o le พะเยา hpawˇ kaꞈ jaˇ law, ลำพูน kaꞈ k'awꞈ jaˇ law mehˍ. อำเภอลี้ teˇ taw hpawˇ le, ลำพูน hpawˇ naˉ le อำเภอลี้ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le mawˬ htawꞈ kaˇ kaꞈ iˉ kaˆ hk'awꞈ teˇ kuiˬ yuˬ tawˆ maˇ g'a taˇ ve naˉ. Awˬ chawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve yawˇ k'oˆ leh, oˇ hk'aˬ htaˇ mvuhˇ yeˬ puiˇ tuˬ leh naˍ k'oˆ leh le, ponˬ laˇ htaˇ oˇ ngaˬ hui k'ehˉ kuiˬ hawˍ hpaˆ oˇ teˇ hk'aˇ le, mawˇ อำเภอป่าซาง teˇ hk'aˇ, hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e iˉ kaˆ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve oˇ paˇ ngaˇ g'uiˬ k'oˆ te kaꞈ biˇ-oˬ law le. Le hk'e k'o iˉ kaˆ maˇ jaˇ le mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ maˇ puiˇ heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e te laˬ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ le yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hpawˇ jaˇ k'ai tuˬ toˉ k'o naˉ, le sa taˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ g'aꞈ na ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ chi hk'a bon le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ chaw จังหวัดเชียงใหม่ law le. Hk'aˬ ma ma tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o, 234 ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve tehˆ g'a ve naˉ. 234 ลูกบาศก์มิลลิลิตร le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ g'uiˬ aꞈ iˉ kaˆ tehˆ g'a ve k'o naˉ le. Maˇ jaˇ ve naˉ le. Hk'e peuˬ aˉ naˍ baꞈ nyiˇ law k'o la paˇ law mehˍ. La paˇ hk'aˬ ma naˉ. La paˇ 123 le. Peuˬ aˉ k'o le ปราจีนบุรี hpawˇ law mehˍ le. Hk'e te k'o ระยอง ceˇ le, นครนายก ceˇ le, ลำพูน ceˇ le, นครปฐม ชลบุรี ชัยนาท จันทบุรี hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ ca hk'a bon กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ fiˍ-oˬ leh k'oˆ k'o maˇ fiˍ ceˇ mehˍ. Oˇ กรุงเทพ awˬ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ chawꞈ baˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la ve le. A ma te le กรุงเทพ chi awˬ hk'e chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ mvuhˇ yehˬ e ve, awˬ na hpawˇ ve iˉ kaˆ law k'awꞈ hawˉ yehˬ e ve. Hk'e te leh chi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve pa taw leh laˇ chiˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ, Htaiˇ hkawˇ k'oˆ lo hk'e ย้อนกลับ Laˇ chiˇ g'uiˬ awˬ na k'awꞈ taˆ la ve. Laˇ chiˇ g'uiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ mvuh la ve. Laˇ chiˇ g'uiˬ iˉ kaˆ maˇ laˇ leh maˇ taˆ la laˇ. Laˇ chiˇ g'uiˬ iˉ kaˆ teˇ pawˆ iˉ kaˆ mvuhˇ pawˆ ve kaꞈ k'awꞈ taˆ, laˇ chiˇ g'uiˬ kaꞈ k'awꞈ taˆ la laˇ k'o, cawˬ paˇ kaꞈ yaꞈ laˇ k'o hk'e k'o kaꞈ laiˉ ceh chehˇ yeˬ k'ai k'ai naˉ. Le hk'e k'o, กรุงเทพ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le yaꞈ k'aw k'ai k'ai la la ve te toˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le shaˍ teꞈ taˍ tuˬ loˍ law mehˍ le awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ กรุงเทพ hpawˇ chi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o lehˬ hk'aˬ ma maˇ gaˬ iˉ kaˆ htuꞈ e ve k'oˆ ma shaˍ ca hk'a bon. Teˇ yanˇ ma te leh k'oˆ k'o yawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ le, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ maˇ k'ai ve le hk'e k'o, maˇ awˬ ve yehˬ te chehˇ a ve, kaˇ yaꞈ k'aw te biˇ heˍ ve. Iˉ kaˆ shawˍ baˬ kuiˬ g'uiˬ hk'aˇ chi hk'e yawˇ awˬ lawˆ awˬ lawˆ te cawˬ law ma. Hk'e k'o oˇ ve a leh biˇ a laˇ k'o hk'e teˇ naˍ riˍ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o biˇ ve yoˬ le กรุงเทพ awˬ chi hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Shaˍ ca hk'a bon peuˬ laˇ ve suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ a loˇ ngaˬ kaꞈ chaw Laˇ hu yaˇ le hkawꞈ nyiˇ hpeuꞈ law ma. Le Laˇ hu yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ k'oˆ ve oˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui le naˬ uˉ te daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ yaꞈ la leh meh, po htoˇ cuˇ awˬ lawn k'oˆ ve, mehˇ coˇ hpawˇ oˇ maˇ k'oˆ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ กรมที่ดิน paˇ awˬ ceˇ mehˇ coˇ hpawˇ yehˬ hk'aw le, yehˬ hk'aw le oˇ ve a maˇ k'oˆ le สารเคมี te a ve ceˇ k'oˆ ma. Oˇ ve ลำไย suhˍ haˆ nawꞈ la tcuh tuˬ ve a, oˇ ve laˇ. Naˆ tsuhˇ keu te a ve ceˇ hk'e te leh, taˇ vaˇ htaˇ chi awˬ haw jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Haw jaˇ leh awˬ shaˉ tawˆ e maˇ gaˬ ve leh ceˇ. Hk'e te leh oˇ ve kehˉ hpehꞈ leh le naˆ tsuhˇ oˇ ve chi le สารเคมี hpehꞈ leh, poˇ a laˇ law ceˇ. Buˇ kaꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ viˉ kaꞈ hk'a jawˬ ceˇ laiˉ g'aˇ jawˬ law. Laiˉ g'aˇ tuˉ k'o maˇ jawˬ naˉ. โทรศัพท์ teˇ nyi chehˇ leh maˇ jawˬ le. Le ponˬ te laˇ ve ceˇ htoˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e te leh chaw tuˉ k'o maˇ suh law shaˍ ca hk'a bon awˬ bon daꞈ heˍ le sehˆ htehꞈ ve ceˇ. Le a hpuiˇ shaˍ saiˇ awˬ ve naˉ le sehˆ htehꞈ ve yehˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le yehˬ awˬ paˇ awˬ keu ve yehˬ laiˉ yehˬ mehˆ g'uiˇ hko e ve ceˇ. Le mehˆ g'uiˇ hko e ve yehˬ miˉ paˆ e ve naˉ. Le hk'e k'o, oˇ awˬ poˆ kuiˬ yehˬ tuˉ k'o tuˉ luˬ e ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le oˇ ve เจ้าหน้าที่ aˬ miˍ bawˆ pehˍ tuˬ ve le. Oˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la vaiˇ leh haˆ g'a bawˆ pehˍ leh a, maˇ toꞈ k'ai k'ai naˉ. Le oˇ teˇ haˉ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ daꞈ ve, a maˇ te laˇ ve leh miˬ hiˆ ve naˍ maˇ leh hk'aˬ aˬ miˍ suhˍ ce laˇ ve leh k'oˆ daꞈ ve le. Oˇ teˇ haˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpeuꞈ yoˬ le shaˍ ca hk'a bon a laˬ hk'e hiˉ naˍ liꞈ hk'e teˇ yanˇ htaˇ le, kaˇ kaꞈ loˆ vawˬ viˉ vawˬ viˉ hk'a biˇ k'ai paˇ dawˇ yoˬ k'o ngaˬ kaꞈ le shaˍ ca hk'a bon le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui haw jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ สารเคมี mawˇ kehˉ teˇ hpaˍ teh kuiˬ chi kaꞈ le mvuhˇ haw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ ve teˇ hpaˍ g'a te piˇ tuˬ loˍ ve law naˉ. Le yehˬ miˉ hoˆ te a leh le, mvuhˇ haw shaˉ, haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ oˇ ve le, jaˇ laˇ k'o naˉ le naˆ tsuhˇ สารเคมี chi yawˇ hk'aˇ yawˇ aˬ miˍ hpehꞈ puiˉ law k'o shaˍ ca hk'a bon, aˬ miˍ suhˍ poˆ hk'e le ponˬ te laˇ naˉ. Oˇ paˇ chi naˍ maˇ keu kuiˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ heˍ law k'oˆ ma shaˍ ca hk'a bon a pa naˇ ma le. Awˬ bon daꞈ oˇ ve maˇ heuˆ leh le oˇ ve heuˆ k'o lehˬ hto le nyi hui chehˇ kuiˬ teˇ tawˇ kaꞈ aˉ hpehꞈ la-o naˉ suhˍ awˬ lawn k'o maˇ vuiˇ jaˇ leh le hk'aˬ vuiˇ maˇ cawˬ le shaˍ ca hk'a bon. Maˇ vuiˇ, teˇ nyi kiˇ lo oˇ hk'e ceh ve le. Nyi shehˆ kiˇ lo hk'e ceh yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ oˇ teˇ aˉ hk'a jawˬ k'ai dawˇ ve yoˬ shaˍ ca hk'a bon k'oˆ ve a puiˉ a ma te leh k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve le. Le hk'e k'o gu hehˉ taꞈ ceˇ mehˍ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo le ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve naˉ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve le miˬ paˆ ve miˬ hiˆ ve le maˇ mvuhˇ miˬ paˆ kaꞈ miˬ hiˆ hk'e jaˇ le. Chi teˇ nyi hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le hk'e k'o laiˉ hpawˇ kaꞈ luˬ ve seˆ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ awˬ lawn peu teˇ taw naˉ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve k'oˆ loˬ naˉ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve le. Chi teˇ hkui โทรศัพท์ taˇ te keu laˇ heˍ mehˍ le. Messenger hpawˇ kaꞈ taˇ te keu laˇ mehˍ le haꞈ laˇ maˇ g'a le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw. Awˬ hk'e le hk'e k'o caˉ leh sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e leh k'awꞈ k'ai shaˍ le. Pawˆ hpaw nyi yaꞈ Facebook paˆ le. Caˉ leh le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ naꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, online hpawˇ mawˇ shaˍ vuiˬ ve shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ. Awˬ ha te caˇ sheˍ ma teˇ g'aˇ le, awˬ ha htawꞈ tuˬ ve ไม้เซลฟี่ k'oˆ ve naˉ, shaˍ vuiˬ a ve ceˇ k'oˆ ma. Oˇ awˬ hk'aw nyi a tuˉ k'o uiˍ jaˇ ceˇ, daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ ha hk'aw nyi a ve le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ gaˬ la ve chi pa htoˇ chi nehˇ ve law ceˇ, k'aˉ lu ehˉ law ceˇ. A lo le, online hpawˇ ve mawˇ hawˇ a ve chi kaꞈ neˉ hui a maˍ laˇ ve k'o teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh k'awꞈ feu gaˬ la ve k'o teˇ ceuˬ law ceˇ. ไม่ตรงปก k'oˆ ve naˉ le, shaˍ chi hkaˇ bon a. Oˇ shiˍ paˆ maˍ ve hk'e le, maˇ heˆ law le, ไม่ตรงปก k'oˆ ve naˉ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ le nawˬ hui g'a hpuˇ ve law k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui taˍ hpehꞈ ve law mehˍ. Taˍ hpehꞈ ve le. Le mawˇ feu laˇ kuiˬ awˬ te awˬ ve a taˍ hpehꞈ ve le. Neˉ hui leh a yiˇ maˇ te leh maˇ taˍ piˇ k'o teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ kaꞈ le shu hk'e teˇ te heˍ caˇ k'ai k'o, le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chi ma ma ve dawˇ a nyi le shaˍ chi hkaˇ bon a. Le heˍ caˇ heˍ lehꞈ paˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le chi hk'e g'a hpuˇ puiˉ law k'o kaꞈ g'a hpuˇ jawˬ ve yoˬ. Nawˬ maˇ shaˍ le le. Ngaˬ miˇ chaw ehˉ teˇ maˬ shaˍ ve k'o ma taˇ poˆ. A ma g'a laˇ lo le, taˇ poˆ teˇ maˬ shaˍ ve, taˇ poˆ g'a ve yoˬ. Taˇ poˆ ve chi nyi nyi k'o chi hui hui cawˬ ma le. Uiˍ jaˇ. Oˇ htaˇ k'o ngaˇ biˇ hk'e jaˇ leh awˬ hk'e, oˇ, miˇ chaw taˇ poˆ chi teˇ maˬ yuˬ leh awˬ hk'e, ngaˇ awˬ tiˉ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ keu law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ maˇ nehˆ law daꞈ jaˇ law dawˇ ve naˉ. Hk'e k'o, poˆ loꞈ k'oˆ ehˉ kaꞈ ngaˇ maˬ hkawꞈ maˬ cawˬ ve k'o, mvuhˇ duˆ kuiˬ maˇ law dawˇ laˇ. Hui dawˇ ve naˉ nyi le, a tcuhˉ uiˍ lehˬ dawˇ ve, po htoˇ ve laˬ htaˇ gaˬ leh chi hiˇ ve law le. Chi nehˇ ve law. Hiˉ ha k'aw ha vuiˬ ve mehˍ le. Hk'e kaꞈ, awˬ bon daꞈ heˍ nawˬ teˇ taˇ poˆ g'a leh ngaˬ teˇ pawˆ cawˬ le. Hkui sheh naˆ suhˆ tuˬ ve vuiˬ ve k'oˆ ma. Le hkui sheh naˆ suhˆ tuˬ ve พรม naˉ le. Awˇ maˇ ngaˇ maˬ, awˇ ngaˇ maˬ vuiˬ ve k'oˆ ma shaˍ chi hkaˇ bon. Hk'e te leh mawˇ ca feu la meh ca yuˬ k'oˍ la meh awˬ kawˍ yehˇ chi hiˇ k'oˆ ve chi taꞈ maˇ chi le. Chi nehˬ. Hk'e te leh hpeuꞈ a nyi leh oˇ awˬ hk'aw meh le oˬ ma k'oˆ le แบตเตอรี่ chaˆ tuˬ ve, oˇ aˬ miˍ tcuhˉ tuˬ ve, oˇ ve ceh ve law k'oˆ ma. Maˇ heˆ heˆ ve feu laˇ ve le po htoˇ le. Caˬ hkui caˬ bon taˇ te laˇ heˍ mehˍ le, Messenger hpawˇ haꞈ laˇ maˇ g'a heˍ mehˍ le, ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ ve mehˍ le. TikTok hpawˇ ไลฟ์สด chehˇ leh le haꞈ laˇ maˇ g'a heˍ le, caˬ hkui caˬ bon le. Awˬ bon te leh taˇ te laˇ heˍ le. Le caˬ hkui caˬ bon taˇ te laˇ heˍ mehˍ le, ngaˬ Face, TikTok hpawˇ โทรศัพท์ yehˇ leh ไลฟ์สด chehˇ leh haꞈ laˇ maˇ g'a le. Le oˇ hk'e teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ shaˍ chi hkaˇ bon. Hk'e k'o mawˇ vuiˬ ve chi kaꞈ le, neˇ hui mawˇ shaˍ vuiˬ ve online hpawˇ chi beuꞈ chi mawˇ hawˇ shaˍ jaˇ ceˇ online hpawˇ. Mawˇ shaˍ vuiˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, maˇ shaˍ shaˍ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve law ceˇ k'oˆ ma. Shaˍ chi hkaˇ bon. Hk'e te leh ngaˬ kehˬ pai htaˇ maˇ te ngaˬ aˉ poꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve hawˇ ve chi. A ma te nawˬ shaˍ leh Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh le, shaˍ ma awˬ nawˬ meh mawˇ feu laˇ maˇ heˆ, feu laˇ law nyiˇ ha k'awˇ chi k'awˇ baꞈ law hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Ngaˬ maˇ feu k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ piˇ ve, ka hpehˇ hpehˇ awˬ ceˇ yawˇ k'oˆ leh le. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ leh hpeuꞈ a nyi leh k'oˆ laˇ aˉ poꞈ law ceˇ. Hk'e te ngaˬ k'oˆ piˇ ngaˬ mawˇ pai htaˇ maˇ feu mehˍ k'oˆ piˇ ve. Le pai htaˇ maˇ cawˬ le hk'e k'o, le nawˬ hui leh maˇ shaˍ ve law k'o taˇ yuˬ naˉ. Le awˬ lawn k'o maˇ heˆ heˆ ve mawˇ g'a la ve naˉ. K'awꞈ hk'awꞈ piˇ hpehꞈ ve le maˇ shaˍ shaˍ ve law k'o le. Maˇ shaˍ shaˍ leh maˇ dawˇ cawˇ law k'o k'awꞈ hk'awꞈ piˇ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh teˇ yaꞈ k'awꞈ cawˬ heˍ law. Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ geh awˬ mawˇ aˉ poꞈ shaˍ leh le. ไปรษณีย์ te laˬ a ceˇ k'oˆ ma, nawˬ mawˇ k'aˉ ve law mehˍ. Nawˬ law shi na gaˇ k'o maˍ leˆ kaˇ awˬ caˇ daꞈ k'awꞈ laꞈ hk'e k'oˆ ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ k'o aˉ poꞈ shaˍ ve hk'e k'o ngaˬ shaˍ ve ngaˬ geh awˬ shaˍ leh le, chi hk'e hpawˇ feu laˇ naˍ dawˇ ceˇ. Ngaˬ ไปรษณีย์ hpawˇ mawˇ maˇ feu mehˍ laˇ le teˇ g'aˇ le le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ naˍ mehˍ le ไปรษณีย์ hpawˇ maˇ feu le ngaˬ feu ve Kerry leh awˬ le J&T k'oˆ ve le chi nyiˇ kaꞈ ceh tiˉ feu ve le. Chi nyiˇ kaꞈ ceh tiˉ feu mehˍ le awˬ kaꞈ nyi maˇ feu mehˍ le hk'e k'o, nawˬ hui geh chi hk'e te laˬ ve law k'o le taˇ haꞈ piˇ le awˬ lawn k'o chi teˇ hpaˍ chi แก๊ง call center ceˇ. Chi hk'e กดเก้า laˇ oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve chi hk'e hk'a leh tawˇ taˍ loˬ le oˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ heˍ caˇ paˍ yoˬ le. โทรศัพท์ te loꞈ la leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ ve naˉ hk'e k'o ngaˬ hui yawˇ k'oˆ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te piˇ a law k'o le. Nawˬ mawˇ chi hk'e oˇ hk'e cha ve chi teˇ hkui ไปรษณีย์ awˬ k'aˉ ve hpu a ciˉ g'a keu cawˇ law oˇ hk'e g'a te cawˇ law. Teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ chi hk'e k'oˆ keu laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te law k'o, yawˇ k'oˆ a ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai k'o, naˇ kaꞈ naˇ beˬ jaˇ ve le, yawˇ tawˇ yaw laˇ ve, tawˇ yaw puiˉ jaˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ na ve ceh teˇ hpehꞈ leh mawꞈ k'awꞈ k'oˆ a baˬ ve hk'e k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o na ve ceh teˇ maˇ laꞈ sheh kaꞈ te k'ai law le, chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ laˇ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hk'e shu hiˍ caˇ ve g'a hkanˍ caˇ ve naˉ hk'e k'o, chi teˇ moˍ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve, nawˬ ve บัญชี teˇ g'uiˬ ca piˇ a law k'o, nawˬ บัญชี hk'aw hpu shi cawˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ k'ehˉ yuˬ k'ai la ve le yawˇ hui. Hk'e k'o yawˇ hui aꞈ k'awꞈ ca hk'awꞈ kaꞈ maˇ g'a ve mehˍ le, chaw chi teˇ moˍ hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ tawꞈ hpawˇ a ma ma taˆ laˇ naˍ maˇ suhˍ shaꞈ ca hk'a bon yaꞈ piˇ laˇ. Awˬ hk'e le hk'e k'o nyiˇ law teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Shehˆ law teˇ law gaˬ law. Le, yaꞈ puiˉ chaw teˇ tawꞈ hpawˇ teˇ nyi chehˇ leh le, shehˆ law teˇ law gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaꞈ ca hk'a bon le, รัฐบาล kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve ceˇ. Yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaꞈ ca hk'a bon hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ ve htaꞈ pa taw le, loˇ e a naˍ pehˉ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ law ceˇ. Yaˇ nehˬ awˬ moˍ hk'aw ngaˬ kanˉ chi hpawˇ kaꞈ kanˉ te chehˇ leh le, le g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ naˉ, สปสช. hpawˇ kaꞈ le, hpu awˇ hiˉ laˬ le, awˇ hiˉ laˬ ngoˇ pa ma te a ve ceˇ. Chi ve hpawˇ le loˇ e a naˍ yaˇ nehˬ geh awˬ maˇ g'a pehˉ daꞈ k'ai tuˬ ve hk'aˬ hk'e te k'oˆ maˍ k'oˆ faˍ piˇ tuˬ ve naˉ le, hk'aˬ hk'e te tehˆ nyi tuˬ ve le, tehˆ nyi ve ngay ngay online hpawˇ tehˆ nyi g'a ve, teˇ hkui โควิด tehˆ tuˬ ve hk'e le, ATK teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve loˇ e a naˍ tehˆ tuˬ ve kaꞈ tawˆ la tuˬ law mehˍ le, maˇ maw maw law k'o le. ตัว test k'oˆ ve naˉ le, chi ATK hk'e le ve naˉ, mawˬ tcuhˉ g'aꞈ tehˆ ve ceˇ, co tcuhˉ g'aꞈ le oˇ hk'e te leh le, teˇ hkui teˇ kaꞈ suhˍ ve ceˇ. PCR maˇ heˆ le, chi awˬ hk'e a hk'e le antibody k'oˆ ve, antibody k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pfuhˇ ma cawˬ maˇ cawˬ ve aꞈ, oˇ ve tehˆ nyi k'o yawˇ awˬ suhˉ paˍ laˇ ve le. Hk'e k'o chi hpawˇ ngaˬ kanˉ hteˇ te chehˇ leh, hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, Htaiˇ miˬ ceh maˇ heˆ le, chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e, loˇ e a naˍ naˉ neˬ HIV awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e 2573 hk'awꞈ htaˇ law k'o, AIDS hpehꞈ ve chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ maˇ cawˬ te ve, dawˇ law ve le. Awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ moˍ maˇ k'awꞈ cawˬ tuˬ ve naˉ, cawˬ k'oˆ kaꞈ i jaˇ k'ai tuˬ ve le. Oˇ hk'e ve dawˇ law ve 2573 hk'awꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui 2565 hk'awꞈ gaˬ ve. Hk'e k'o laˬ hk'e hiˉ hk'awꞈ hk'e teˇ chaw ve naˉ, dawˇ law ve chi miˬguiˬ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ chehˇ mehˍ le, dawˇ law kuiˬ teh ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ chi awˬ hk'e, suh teˇ suhˉ ngaˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. A naˍ awˬ pfuhˇ ma geh ve le, HIV a naˍ awˬ pfuhˇ ma geh ve chaw, i awˬ ve teˇ naˍ liꞈ le, teˇ naˍ liꞈ ve aꞈ teˇ nyiˇ g'aˇ hk'e tawˆ chehˇ ve k'o, cawˬ chehˇ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve cawˬ maˇ jaˇ naˉ. Hk'e te leh a shaꞈ i jaˇ ve kaꞈ 14, 15 hk'awꞈ ve kaꞈ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve 14-15 hk'awꞈ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le hk'a lehꞈ, yawˇ hui aꞈ cuˇ yiˍ hk'a lehꞈ shaˍ tiꞈ hk'a lehꞈ maˇ piˇ law k'o, yawˇ leh hk'a geh ca zuhꞈ leh, le teꞈ chiˉ tcuhˉ k'ehꞈ po teˇ g'uiˬ maˇ yehˇ law k'o, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ a naˍ geh ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ la ve le. Hk'e k'o a naˍ geh laˇ law k'o, teˇ co yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ haꞈ shaˉ tuˬ maˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ haꞈ shaˉ tuˬ maˇ cawˬ sheˍ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui a naˍ geh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ ceh hpehꞈ g'a ve chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ dawˬ faˍ g'a ve, naˆ tsuhˇ dawˬ faˍ g'a kaꞈ teˇ maˬ tawˆ la. Awˬ hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ dawˬ ha leh awˬ hk'e awˬ pfuhˇ ma yawˇ e ve le. Awˬ pfuhˇ ma ca nyiˉ te a pa taw, ยาต้านไวรัส tehꞈ k'o hk'e k'o, a sheh ngaˬ k'oˆ meuˬ ve, dawˬ faˍ g'a k'oˆ ve chi awˬ hk'e tawˇ pa haˉ leh maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ jehˬ laˇ mehˆ leh yaˇ miˇ ma jehˬ ca zuhꞈ leh awˬ hk'e, nawˬ maˇ shawˉ meuˉ law k'o naˉ le, maˇ shawˉ meuˉ law k'o awˬ hk'e yawˇ hui aꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haiˉ k'oˆ ve ยาต้านฉุกเฉิน k'oˆ ve cawˬ ve, emergency naˆ tsuhˇ le. Oˇ ve awˬ hk'e laꞈ tcuhˍ laꞈ haiˉ ve naˆ tsuhˇ tawˇ pa haˉ k'o yaꞈ puiˉ hk'e shu jehˬ ca zuhꞈ law k'o le, maˇ shawˉ meuˉ law k'o shawˉ awˬ k'ai leh awˬ hk'e, ngaˬ aˬ miˉ htaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ chi hk'e g'a te aˉ leh, ngaˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ ve pa taw leh yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ ca tehˆ dawˬ la ve yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ law k'o naˆ tsuhˇ ยาฉุกเฉิน tehꞈ k'oˆ naˉ le, emergency naˆ tsuhˇ le, ยาต้าน cawˬ ve. Oˇ ve cawˬ law k'o hk'e awˬ pfuhˇ ma ca nyiˉ te ve teˇ pawˆ teˇ hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ to hk'awꞈ maˇ geh la naˉ. Cawˬ ve, chi kaꞈ cawˬ ve mehˍ le hk'e k'o, Tawˇ pa te nawˬ shu geh awˬ ca zaꞈ leh nawˬ ca zaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chaw maˇ shawˉ meuˇ oˇ hk'e ve law k'o le. Hk'e k'o hk'e oˇ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaꞈ nyi zaꞈ leh shawˉ teˇ ha pa oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Chi awˬ hk'e yaꞈ nyi zaꞈ yaꞈ puiˉ hk'e zaꞈ law k'o shawˉ awˬ hk'e k'ai leh le. Oˇ hk'e k'ai leh awˬ hk'e, haˉ k'ai leh awˬ hk'e g'a ca tehˆ nyi cawˇ ve yoˬ. Tehˆ nyi kaꞈ tehˆ nyi leh awˬ hk'e shu a hk'e liˇ tehˆ nyi laˇ ve le hk'e k'o, shu naˆ tsuhˇ dawˬ faˍ tuˬ naˉ ne ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ law k'o naˆ tsuhˇ dawˬ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ, oˇ ve dawˬ piˇ a law k'o yawˇ awˬ pfuhˇ ma oˇ ve ca loꞈ la ve maˇ heˆ sheˍ law k'o yawˇ nyiˇ g'aˇ ve oˇ hk'e cawˬ ve naˉ. Le chi htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na leh shaˍ tiꞈ te le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ loˆ e a naˍ chi kaꞈ neˇ hui paˇ awˬ nyi jaˇ ve le. Nyi jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ kanˉ te ve ponˬ laˬ htaˇ law k'o, ngaˬ kaꞈ teˇ chi hk'awꞈ hpaˆ chi ve kanˉ te ve le, chi hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ te hk'e k'o, k'awꞈ nawˉ k'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ le le kaꞈ, kanˉ te ve chi hpawˇ ve kaꞈ i a laˇ ve k'o, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai naˉ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o chaw mawˇ mawˇ e ve le, teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e kanˉ maˇ g'a te ve pa taw le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ maˇ laˇ pa taw, yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ law k'o awˬ hk'e awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve k'o a yiˇ kaꞈ maˇ te le hk'e k'o, maˇ kawˆ k'o naˉ ne maˇ kaꞈ maˇ kawˆ k'o awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o awˬ hk'e maˇ kaꞈ maˇ hpfuhˇ jaw. Chi hk'e taˇ te oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve kaꞈ, oˇ ve tcuh caꞈ maˇ kaˇ le shu shu k'oˆ la ve, faˍ tuˬ ve awˬ pon laˬ leh awˬ hk'e tawˇ yaw maˍ la ve le. Chi hk'e le ve teˇ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ yawˇ k'ai ve pa taw, a ma te le k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ liꞈ hiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o liꞈ hiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chi ve shu hk'aˬ suhˍ shaˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ ve hk'e kaꞈ, yaˇ nehˬ law k'o awˬ hk'e yaˇ nehˬ chi awˬ hk'e suhˍ gaˇ ve, suhˍ gaˇ hiˉ gaˇ ve pa taw leh, lawˇ a nyi gaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, hk'e k'o awˬ hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ le chaw haˉ yaˇ miˇ ehˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui kaꞈ lawˇ nyi gaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'e ca te daꞈ e law k'o le, chi ve kaꞈ a naˍ geh la ve naˉ hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ shaˍ tiꞈ chi shehˉ k'awꞈ piˇ gaˇ ve le. Yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, yaˇ miˇ haˉ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e shaˍ tiꞈ teˇ maˬ loˍ ve ceˇ k'oˆ maˬ, nawˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a leh k'oˆ piˇ le. Yaˇ miˇ haˉ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ, yawˇ ve chaw haˉ paˍ yaˇ ehˉ mawˬ daꞈ geh ve suhˍ daꞈ geh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ heˍ ve naˉ, nawˬ ngaˬ haꞈ tehˬ tehˬ law k'o nawˬ ngaˬ mawˇ g'a hpehꞈ tcuh ve mehˍ, ngaˬ mawˇ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ oˬ ve chi awˬ chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ lawˬ dawˇ naˉ le haꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e piˇ ve ceˇ k'oˆ maˬ zuhꞈ tcuh ve naˉ le. Zuhꞈ tcuh k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ pawehˇ k'o yaˇ hui ve, teˇ pawˆ pawehˇ teˇ g'aˇ g'aˇ k'o a naˍ g'a ve. Hk'e k'o a naˍ kaꞈ g'a yaˇ kaꞈ hui awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yawˇ a nyi haꞈ shaˉ paˍ maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ ma ehˉ chi awˬ pa awˬ e ceh k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ hk'e yaˇ hu a ve kaꞈ awˬ pa awˬ e g'a k'awꞈ hu ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o a naˍ ca k'awꞈ g'a law law k'o kaꞈ awˬ pa awˬ e g'a k'awꞈ hu ve. A naˍ kaꞈ g'a laˇ yaˇ kaꞈ hu ve laˇ law k'o kaꞈ awˬ pa awˬ e ceh k'awꞈ k'awꞈ la ve. G'aꞈ k'oꞈ a tuˬ maˇ heˆ, dawˆ pehˍ a tuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ k'o leh le ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ piˇ leh awˬ lawn hk'a leh maˇ maˍ piˇ law k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ luˬ ve sheˆ ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ caˇ la ve naˉ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui laiˉ g'aˇ k'oˆ ve chaw mawˇ k'oˆ ve chaw, saˍ laˍ chi hk'e ve maˍ tuˬ maˇ loˍ ne ceˇ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ maˍ laˇ jaw le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a geh zuhꞈ ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ taw ve tuˬ ve awˬ yanˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, maˍ tuˬ maˇ loˍ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e nawˬ maˍ ve k'o tcuhˉ k'ai po chi hk'e te yehˇ, awˬ hk'e te yehˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ biˇ maˍ piˇ ve hk'e k'ai ve law k'oˆ ma k'oˆ leh Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ hk'e cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'a lehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ hk'e, yawˇ hui liꞈ hk'a lehꞈ te leh yaꞈ tawˆ leh ca chaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ taˍ uiˍ tu la ve teˇ moˍ htaꞈ chi hk'e le hpawˇ ve le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ daꞈ la tuˬ hpawˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ piˇ cawˇ law ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, nawˬ taˇ te daꞈ mehˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e tawˍ maˇ g'a ceˇ k'oˆ ve, ca tawˍ chiˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh g'a te daꞈ puiˉ maˇ heˆ kaꞈ le, hk'aˬ hk'e te leh faˍ tuˬ ve teˇ maˬ chi g'a k'oˆ piˇ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, i awˬ ve kaꞈ tcuhˉ k'ai po teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e le, nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ ca pfuhˇ tuˬ laˇ law k'o kaꞈ, awˬ pa ve chaw teˇ pawˆ pawˆ teˇ g'aˇ law k'o teˇ pawˆ teˇ k'a yuˬ daꞈ ve hk'e taˇ te ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ nawˬ chi chaw pehꞈ chaw tzuhˆ te gaˇ ve law chi hk'e kaꞈ pfuhˇ tuˬ ve law oˇ hk'e taˇ te piˇ ceˇ. Yawˇ hui cawˬ leh pfuhˇ tuˬ law k'o kaꞈ daꞈ ceˇ. Htuˉ te leh awˬ hk'e yeˇ maˇ g'a e laˇ, htuˉ te leh awˬ hk'e shu nyiˉ te ve htaꞈ g'a ca hkanˍ caˇ e law k'o, oˇ hk'e ve htaꞈ yawˇ hui kaꞈ le, faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, loˍ ve sheˆ ve maˇ g'a tuˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sha taˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'e le chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve chaw le กอช k'oˆ ve le. การออม การออมแห่งชาติ ไม่ใช่ กองทุนออมแห่งชาติ le กองทุนการออมแห่งชาติ le. Oˇ ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ le กอช k'oˆ ve le. Hk'e k'o shehˆ moˍ hk'e pehˍ ve le ธนาคาร awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca caˉ daꞈ leh ca te hpehꞈ ve le shehˆ moˍ le. A shaꞈ 15 hk'awꞈ hk'oˆ te hpehꞈ ve law shaꞈ ca hkaˇ 15 hk'awꞈ te leh le 30 hk'awꞈ ve awˬ 50% รัฐบาล g'a ga haꞈ shaˉ laˇ ve law. Hk'e te leh le 30 hk'awꞈ hk'oˆ te leh 50 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ law k'o 80%. Hk'e te leh 50 hk'awꞈ hk'oˆ te leh 60 hk'awꞈ ve le 100 hk'awꞈ maˇ heˆ naˉ 60 hk'awꞈ hk'aw teˇ moˍ k'o 100% ceˇ. รัฐบาล g'a ga haꞈ shaˉ la ve tawˇ pa te k'o le neˇ hui a shaꞈ 15 hk'awꞈ taˍ leh 30 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve law k'o รัฐบาล teˇ hk'awꞈ ve a le. Teˇ hk'awꞈ ve a hk'aˬ ma le tawˇ pa te k'o nawˬ 50 baꞈ hk'e faꞈ k'o le รัฐบาล kaꞈ 50 baꞈ htehꞈ laˇ ve naˉ le. Le 500 hpaˆ hk'e g'a ve naˉ le. Hk'e k'o 30 hk'awꞈ taˍ leh 50 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'o 80% k'o teˇ hk'awꞈ ve a รัฐบาล nawˬ hui htaꞈ g'a ga haꞈ shaˉ laˇ ve chaw 690 ceˇ. Hk'e te leh awˬ le hk'e te leh awˬ a shaꞈ 50 hk'awꞈ te leh 60 hk'awꞈ awˬ hk'aw teˇ moˍ law k'o 1200. 1200 tawˇ pa k'o nawˬ 100 pa 100 faꞈ ve k'oˆ loˬ naˉ. 100 pa 100 faꞈ law k'o 1200 pa k'o nawˬ hpawˇ 1200 haꞈ shaˉ g'a oˬ le. Hk'e k'o รัฐบาล kaꞈ nawˬ 1200 k'awꞈ htehꞈ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hpu baꞈ haꞈ shaˉ g'a ve hk'aˬ ma g'a oˬ le 1200 1200 nyiˇ pawˆ pawˆ k'o 2600 baꞈ hk'e haꞈ shaˉ g'a ve le chaw กอช k'oˆ ve le ca sha maꞈ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le ca sha maꞈ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e กองทุนออมแห่งชาติ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi ve kaꞈ cawˬ mawˇ ve mehˍ le hk'e kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te le leh g'a lo k'o le ngaˬ hui chi beuꞈ teˇ co ve chaw yaˇ chi awˬ hk'e haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ k'o le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e haˍ g'awˇ jaˇ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve a pa taw leh awˬ hk'e maˇ te k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn, hpu shi cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e haˍ g'awˇ yaˇ leh awˬ hk'e hpu cawˬ paˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e teˇ moˍ k'aw lawˉ hpu haꞈ shaˉ cawˇ ve le. Hpu cawˬ paˍ chi yawˇ maˇ haꞈ shaˉ kaꞈ yawˇ cawˬ ve le hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ tuˬ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui hpu maˇ cawˬ paˍ law k'o, yaꞈ nyi hpu 300 g'a ga g'a k'o 300 hk'a peu-eˬ caˇ mehˍ baˬ k'o, shawˉ k'awꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hpu cawˬ paˍ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi hpu 300 ca g'a law k'o, 300 ve awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ te sheˍ htaˇ noꞈ tehˉ cawˇ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ 10% laˇ 20% laˇ 30% laˇ maˇ heˆ leh 50% laˇ. Ngaˬ 300 g'a law k'o, 150 baꞈ haꞈ shaˉ te a taˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e 150 leuˉ ve awˬ chaw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ vuiˬ caˇ, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e dawˇ ve ceˇ. Hk'e k'o aˬ ma te 150 te leh haꞈ shaˉ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui hpu maˇ cawˬ paˍ kaꞈ haꞈ shaˉ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te caˇ chehˇ ve, ponˬ laˉ ve shehˆ hk'awꞈ hk'e le kanˉ te caˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Kanˉ te caˇ maˇ hpehꞈ a ma te leh k'o, Covid hpehꞈ ve a pa taw leh hk'e kanˉ ca ga caˇ gaˇ kaꞈ shu maˇ heuˆ laˇ le. Shu kanˉ maˇ caˍ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'e hpu kaꞈ maˇ g'a haꞈ shaˉ ve pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ k'ai la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi ca g'a ve teˇ hkoˇ yuˬ tehˉ leh haꞈ shaˉ ve law k'o le, teˇ nyi mawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpu diˍ ehˉ kaꞈ teˇ diˬ cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui loˍ jaˇ laˇ ve htaˇ hpu diˍ ehˉ oˇ ve kaꞈ yuˬ leh yehˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui kanˉ maˇ te g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpu oˇ ve yuˬ leh caˇ hpehꞈ ve. Caˇ naˬ caˇ gawˬ htaˇ yehˇ hpehꞈ ve. Chi hk'e yoˬ naˉ hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve a, hpu maˇ cawˬ paˍ leh awˬ hpu cawˬ paˍ chi awˬ hk'e, hpu maˇ cawˬ paˍ chi awˬ leuˉ leh kaꞈ hpu cawˬ paˍ kehˉ g'a ve hk'a shuˍ le ngaˬ hui kaꞈ 10% laˇ, 30% laˇ, maˇ heˆ leh 50% laˇ, oˇ hk'e pehˬ te leh hk'e haꞈ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e teˇ nyi gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi ve yoˬ le. Hk'e k'o hpu maˇ cawˬ paˍ chi awˬ hk'e yaˇ kaꞈ maˇ haꞈ ceˇ k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ chaw maˇ shawˍ gaˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ shawˍ gaˇ ve, hpu maˇ cawˬ ve a pa taw, haˍ g'awˇ ve a pa taw le, Awˬ viˉ nyi, awˬ viˉ nyi ceh k'awꞈ k'ai kaꞈ shu kaꞈ eˉ chi hpaˇ laˬ k'o hpu ca chiˇ la ve naˍ dawˇ k'o yehˬ miˉ ha hoˆ kaˉ sheˍ ve ce k'o le teˇ pawˆ teˇ kaꞈ hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve. Hpu maˇ cawˬ k'o shu chaw maˇ shawˍ. Bawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui hpu tiˇ diꞈ ehˉ cawˬ leh, hpu tiˇ diꞈ ehˉ cawˬ ve chaw law k'o hk'e ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ shaˉ ve naˉ, a ma te le k'oˆ k'o, oˇ ngaˬ pa ngaˬ e chi awˬ hk'e teˇ nyi k'o yawˇ kaꞈ hpu tiˇ diꞈ cawˬ a pa taw ngaˬ yawˇ haꞈ shaˉ piˇ law k'o teˇ nyi g'a laˇ k'o, ngaˬ g'aˇ tuˬ yoˬ hk'e dawˇ naˉ le chi a pa taw leh awˬ hk'e, awˬ viˉ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e teˇ hpaˍ law k'o hk'e hpu cawˬ kaꞈ le, cawˬ ve chi hpu shi chi hk'e cawˬ maˇ ve kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ ceˇ ce mehˍ le. Hkui sheh maˇ nawˬ nawˬ mawˬ kaꞈ teˇ hkui teˇ kaꞈ hpaw e puiˉ ce k'o, ngaˬ hui leh shaˍ tiꞈ maˇ te law k'o le hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'a shuˍ ceh yehˇ leh awˬ hk'e kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ ve haꞈ shaˉ cawˇ ve awˬ hk'a shuˍ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ cawˇ lawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, haꞈ shaˉ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ neˇ oˇ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to a kaꞈ fawˉ mehˍ ve ce k'oˆ ma. A yoˬ mehˍ le oˇ ve kaꞈ oˇ teˇ caˇ ve dawˬ ve kaꞈ a shu yawˇ awˬ to a kaꞈ fawˉ mehˍ k'ai ve ce. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi oˇ hk'e kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ ngaˬ awˬ lawn kaꞈ teˇ maˬ k'oˆ maˍ jaw le. Awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ jaw, shaˍ hteˇ lonˉ awˬ lawn naˉ, shaˍ hteˇ lonˉ chi awˬ hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o peu yawˇ neˇ oˇ jaˇ pa taw leh caˇ cawˇ cawˇ ve kaꞈ le hk'e kaꞈ meuꞈ jaˇ leh maˇ caˇ caˇ te leh awˬ hk'e yawˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ ve naˉ siˉ lai ve hk'e k'o leh meuˇ gaˬ law k'o hk'e yawˇ leh awˬ hk'e a shaꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ leh awˬ hk'e chi kaꞈ hk'a dehꞈ zuhꞈ caˇ, oˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ zuhꞈ caˇ dawˇ k'o, caˇ maˇ hpehꞈ aw le a ma te k'oˆ k'oˆ le k'o awˬ hk'e awˬ hk'awꞈ maˇ laˇ ve, awˬ hk'awꞈ maˇ laˇ law k'o teˇ nyi kehˉ teˇ nyi mawˇ la laˇ k'o awˬ hk'e chaw yaˇ chi awˬ hk'e a naˍ tawˆ la ve le. A naˍ tawˆ la laˇ k'o, chi kaꞈ taˇ caˇ, oˇ ve kaꞈ taˇ caˇ ce le. Nyi nyi law k'o mehˬ jaˇ hk'e dawˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e tcuhˍ kaꞈ maˇ nawꞈ ve pa taw geuꞈ maˇ g'a-o. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ caˇ maˇ g'a-o. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e naˬ ve pa taw leh awˬ hk'e caˇ maˇ hpehꞈ le. Saˍ laꞈ g'uˬ taˇ caˇ k'oˆ laˇ k'o meuꞈ jaˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve le. Chi pa taw leh teˇ ceuˬ le le cawˬ jaˇ ve chaw law k'o kaꞈ taˇ hkiˬ neˇ-oˬ le. Hk'a dehꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon awˬ g'aˇ shawˉ cawˬ ve hk'a dehꞈ caˆ naˉ ni. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ maˇ ve le. Chaw lehˉ g'a law k'o pa haˉ g'a hpfuhˇ a k'o nyi ma maˇ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve k'oˆ ma shaˍ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi sehˉ ceh dawˇ ve le. Hk'e k'o aˉ meh haˉ k'oˆ law ma le. Yaˇ miˇ ma yaˇ miˇ haˉ ehˉ teˇ g'aˇ ceˇ 22 hk'awꞈ hk'e ceh teˇ heꞈ ve law le. Yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ naˍ piˇ g'awˬ k'awꞈ pawˆ ci suh te chehˇ law ceˇ. Oˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ pawˆ ci suh kuˬ yoˬ mehˍ chaw kaꞈ kaꞈ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yoˬ le hk'e te leh shu k'awꞈ mawˬ leh yuˬ teˇ g'aˇ heꞈ leh awˬ bon daꞈ naˉ le. Yawˇ chaw naˍ piˇ g'awˬ pawˆ ci suh yoˬ k'oˆ leh Facebook htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ laiˉ soˍ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh shu ga piˇ g'a heꞈ ve naˉ le. Le hk'e k'o le pa haˉ k'oˆ ve a shu kaꞈ cawˬ ve yoˬ le teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Ha lehˬ tuˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Ha lehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ shu daꞈ, dawˇ haˍ ve pa haˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ shu daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui chi sehˉ taˇ dawˇ k'o naˉ le. A ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ g'a hkanˍ k'oˆ kaꞈ yeunˇ hkanˍ le, yeunˇ hkanˍ ve chaw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a ha lehˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve, dawˇ ve maˇ heˆ le na laˇ ve. Saˍ laꞈ nawˬ teˇ ca meh haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ ma, haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, chaw yaˇ chi hk'e le, chi hk'e le cawˬ kaꞈ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ law k'o hk'e, diˇ daꞈ beuꞈ daꞈ ve yaꞈ daꞈ ve cawˬ ve mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'o, nawˬ mawꞈ k'aw hk'aw nyi le, mawꞈ k'aw hk'aw, nawˬ awˬ to hk'aw chehˇ, nawˬ ha tehˬ cawˬ ve nawˬ tcuhˍ cawˬ nawˬ yawˇ hk'oˆ iˉ kaꞈ geuꞈ daꞈ chehˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve hk'e k'o, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ pa haˉ cawˬ ve yoˬ le. Pa haˉ cawˬ ve, pa haˉ uiˍ ve i ve maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ law k'o awˬ hk'e, pa haˉ maˇ heˆ k'oˆ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve nyi ma cawˬ leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve a naˍ oˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, awˬ lawn chi yeˇ ve kaꞈ, yawˇ awˬ to luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve htaꞈ te ve oˇ hk'e peh jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te ngaˬ suhˍ g'a le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ oˇ awˬ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw naˆ tsuhˇ yuˬ caˇ la ve le, dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh nyi ma shiˍ a naˍ hpehꞈ ve chaw oˇ hk'e ve cawˬ maˇ jaˇ law k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ le, hpaˇ eˍ na eˍ hk'e yoˬ ca yuˬ caˇ la ve, a shaꞈ kaꞈ maˇ maˇ mehˍ chi teˇ hkui. Hk'e k'o oˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi, teˇ hpaˍ teˇ k'o naˆ tsuhˇ yehˇ ve pa taw le, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve naˆ tsuhˇ yehˇ ve pa taw leh yawˇ uˉ nawˬ nehˆ teˇ hpaˍ te luˬ piˇ leh le, chi hk'e hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law maˇ heˆ law k'oˆ ve, hk'e k'o chi ngaˬ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ na nyi ve chi awˬ hk'e, chi teˇ hkui โควิด hpehꞈ leh chaw paˉ awˬ chi awˬ hk'e chaw dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve le, dawˇ maˇ ve a naˍ cawˬ ve oˇ hk'e shaw chi k'awꞈ tawˆ la maˇ jaˇ ce k'o, hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ pa haˉ chi awˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, i ve kaꞈ teˇ g'aˇ ve teˇ nyiˇ ceuˬ shehˆ ceuˬ lehˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e uiˍ la ve chi hui gaˬ la ve chi awˬ hk'e, cuˉ g'uiˬ le, awˬ pa awˬ e cuˉ g'uiˬ hk'a leh taw laˇ leh uiˍ la ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ la k'o, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve caˇ leh awˬ hk'e, oˇ hk'e ve taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ naˉ le. Yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le สติ piˇ daꞈ ve naˉ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chi chaw yaˇ chi kaꞈ le, taˇ peꞈ awˬ a loˍ k'o naˉ le hpehꞈ chehˇ ve เทคโนโลยี awˬ hk'aw hk'aˇ le, iPhone 8 cawˬ k'o iPhone 11 heuˆ gaˇ ve ceˇ. iPhone 11 k'awꞈ te k'o 13 k'awꞈ tawˆ la-oˬ ceˇ. 13 k'awꞈ tawˆ la teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ maˇ gaˬ 14 k'awꞈ tawˆ la-oˬ ceˇ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'o le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ceh g'aꞈ yuˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ naˉ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, yawˇ ve awˬ laˇ suhˍ teˇ paˇ haw leh iPhone pa ve ceˇ k'oˆ ma. Chaw le te tuˬ maˇ heˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ hui ca suh puiˉ k'o kaꞈ iPhone โทรศัพท์ iPhone neˇ hui a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve maˇ heˆ le. Vuiˬ hk'awꞈ laˇ g'a ve maˇ heˆ, gu laˇ g'a ve maˇ heˆ le. Mawˇ chi aˬ ma kaꞈ vuiˬ htaˇ k'o hk'aˆ, yaꞈ hk'aˇ ca k'awꞈ hawˇ a nyi le, mui sawˉ te laˇ k'o aˬ ma kaꞈ hk'aˆ, aˬ ma kaꞈ pawehˇ ve naˉ hk'aˆ ve kaꞈ pawehˇ heˍ ve le, awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve le. iPhone teˇ maˬ chi awˇ ngaˇ muiˬ, awˇ ngaˇ muiˬ ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve a shaꞈ chi awˇ ngaˇ muiˬ ceh maˇ heˆ le. Hk'e k'o, ponˬ laˇ ve teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ leh Laˇ miˬ chaw law k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ hk'e โทรศัพท์ iPhone heuˆ gaˇ ve a pa taw yawˇ hui awˬ laˇ suhˍ teˇ paˉ sawꞈ leh awˬ hk'e shu loˍ ve chaw hawˇ piˇ ve law ceˇ le. Hk'e te leh, hawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aw a yehˉ gawˬ lehˬ ca te hawˇ e kaꞈ maˇ heˆ. โทรศัพท์ k'awꞈ keu leh awˬ hk'e โทรศัพท์ chi heuˆ gaˇ ve a pa taw yawˇ awˬ laˇ suhˍ na pa ve k'oˆ leh, oˇ hk'e ca hk'aˬ sa taˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ keu ve naˉ. Hk'e te leh, oˇ ve kaꞈ hk'e te a law le. Oˇ ve yawˇ hpiꞈ a ve awˬ ha kaꞈ le hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ ve law, k'ai hpfuhˇ a k'awꞈ hpeuꞈ maˍ ve naˉ. Le awˬ tehˬ tehˬ k'o chi hk'e kaꞈ te maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ hk'oˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi a shu yawˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ hk'a lehꞈ maˇ shawˍ k'oˆ ve, hk'a lehꞈ maˇ taˍ uiˍ ve naˉ. Awˬ hpfuhˇ shawˍ i jaˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve le. Htaiˇ kawˇ k'o วัตถุพ่อ teˇ g'aꞈ k'ai naˉ, heuˆ gaˇ ve mawˇ jeˬ hk'aˇ suh teˇ g'aꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o hk'e a shu yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ maˇ taˍ uiˍ te leh awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ piˇ ve a pa taw leh meuˇ gaˬ law k'o hk'e, ngaˬ โทรศัพท์ teˇ hkui g'a k'o yaꞈ piˇ le, yaˇ miˇ haˉ yehˉ kaꞈ shu chaw mawˇ jeˬ ca zuhꞈ e kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ pa heuˆ ve cawˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ kaꞈ peh jaˇ oˇ hk'e le ve le. Hk'e k'o yaˇ miˇ haˉ yehˉ maˇ k'oˆ, chaw haˉ paˍ ehˉ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to a pa leh awˬ hk'e yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh pa heuˆ ve k'oˆ ma. Le hk'e k'o le chi kaꞈ naˉ le, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ tuˉ k'o chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook fan page Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 1700 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la law le yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ le 6700 g'aˇ hk'e taˆ la law le. YouTube hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui kaꞈ 673 g'aˇ chehˇ a heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ puiˉ taˍ heˆ mehˍ, shawˉ pawˍ kaꞈ teˇ nyi cawˬ maˇ heˆ ceˇ le mvuhˇ yeˬ le. Hk'e te leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ yaˇ k'o le teˇ pawˆ nuˉ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˆ awˬ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui mehˍ sehˉ lawˬ kaꞈ iˉ kaˆ uiˍ jaˇ oˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ma mvuhˇmiˬ paˆ awˬ chehˇ ve chaw kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh faꞈ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ tawꞈ hpawˇ kaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ ไลฟ์สด kaꞈ sheh htaˇ 400 g'aˇ hpaˆ kaꞈ taˇ aˉ mawˬ le shaˍ chi hk'a beuꞈ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ tawꞈ hpawˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le teˇ haˉ le le coˇ caˇ nyi le shaˍ chi hk'a beuꞈ le. Teˇ tawꞈ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ tawꞈ liꞈ guiˇ maˇ jaˇ law k'oˆ ma. Teˇ tawꞈ chi hehˆ paˍ ve mehˍ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve le. Hk'e k'o teˇ tawꞈ chi kaꞈ laˬ ve mawˬ le. Hk'e te leh chaw kaꞈ yehˇ maˇ jaˇ, liꞈ guiˇ maˇ jaˇ law shaˍ chi hk'a beuꞈ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ kaꞈ maˇ ve hk'a shuˍ, YouTube kaꞈ maˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui naˍ baꞈ teˇ te leh 24 tehˆ daꞈ la tuˉ k'o Facebook naˍ baꞈ teˇ law le. Ve a k'o Instagram ceˇ, Line ceˇ, teˇ pawˆ lehˬ teˇ tawꞈ k'awꞈ loꞈ la oˬ mehˍ le, teˇ tawꞈ le. YouTube le. Ngaˬ hui chaw yaˇ yehˇ maˇ jaˇ ve naˉ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ liꞈ guiˇ puiˉ jaˇ law teˇ tawꞈ hk'aw le. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ teˇ maˬ piˇ daꞈ gaˇ ve Laˇ hu ma le. Liꞈ guiˇ ve teˇ k'o daꞈ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le nyi sa lawˬ te cawˇ law le, te poˬ te leuˉ k'o shu k'oˆ daꞈ ve le. Hk'aw hk'oˆ chaw mehˍ ceˇ kaꞈ yaꞈ taw puiˉ chi hk'e kaꞈ te k'o shu k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve le. Ngaˬ kaꞈ shu chaw geh awˬ kanˉ te chehˇ leh le, shu laiˉ pawˆ k'oˆ laˇ ve le, a shu yawˇ chaw ceuˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ cawˇ k'oˆ laˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi ve Le nyi haˉ liꞈ guˇ ve chaw hteˇ k'oˆ k'o nyi haˉ ve อิสระเสรี naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ hk'a dawˇ nyi le te cawˇ dawˇ tuˉ k'o a shu yawˇ a loˍ a yuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi paˍ chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ haꞈ lu diˬ law tehꞈ k'oˆ leh le, shu chaw ceuˬ le. A neˉ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve naˉ le, chaw ngaˬ kaꞈ shu k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui a shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o comment g'a nyi shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bon le. Comment ne chaw hpawˇ g'aw lawˉ g'a le, YouTube hpawˇ le. YouTube hpawˇ g'aw k'ai shaˍ le. Hk'aˬ leh YouTube kaꞈ hk'aˬ pawˆ k'ai le naˍ, yaꞈ puiˉ chi ngaˬ ngawˬ jaˇ k'o ma le. Laiˉ yaꞈ te k'o, le hehꞈ shaˍ ca hkaˇ bon a g'aw lo mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ, mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ yaꞈ. Laoˬ mehˍ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, nawˇ hpa do k'oˆ leh le maˇ puiˉ ceˇ mehˍ le. Naˇ suhˍ Laˇ huˍ kaꞈ laꞈ sheh htaˇ laˇ awˬ bon jaˇ hk'aw free kaꞈ meuꞈ keu nyi ma suhˍ kaꞈ piˇ laˇ ve le. Bon ne daˇ kaꞈ a lo le FC tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Na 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 bon law kaw le, le aˉ yeˬ mehˍ kaꞈ le na bon law kaw a lo, mo be kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ bon ne daˇ k'oˆ leh leh awˬ hk'aˇ kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve heˆ le. Le ได้ยินอยู่ ceˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Na cehˬ kaꞈ teˇ g'aˇ loꞈ la law yaꞈ puiˉ haˉ le. Yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mvuhˇ cha kaꞈ maˇ lehˬ, mvuhˇ cha kaꞈ maˇ lehˬ, maˇ cha lehˬ, kaˇ daꞈ a mawˬ daꞈ a mehˍ ceˇ le. Pass pass k'oˆ leh awˬ hkawˇ na sha jaˇ ceˇ. สมบัติ k'oˆ leh ไปเผาตัวต่อกลับมาครับพี่ดีเจ ceˇ mehˆ na hko. Oˇ ve k'oˆ gaˇ ve le, pehˇ ca tsuhˇ k'awꞈ la ve ceˇ. Mehˬ caꞈ heˆ le, a lo maˇ caˇ ve le. G'a ga chehˇ laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Yaˇ hk'aˆ k'oˆ leh พี่ชายหล่อจังเลย ceˇ. Le วีระ teˇ g'aˇ k'oˆ leh ไร่สิงห์ paˆ hpawˇ ve chaw kaꞈ na ve ceˇ. สมบัติ caꞈ uiˍ k'oˆ leh ฝากความคิดถึงคนที่อยู่เปตงด้วยครับ พี่ดีเจคนสวยจากห้วยน้ำขุ่น hk'aˬ a maˇ mehˆ le naˍ le k'oˆ piˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le awˬ meh k'oˆ a laˇ le. Chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma haˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. สมบัติ caꞈ uiˍ k'oˆ laˇ ve le. Dawˇ nawˇ a k'oˆ gaˇ naˉ. Hk'e k'o hui kiˬ liˇ maˬ chaw kaꞈ yaꞈ puiˉ teˇ naꞈ kaꞈ law a leh mui na la oˬ ve ceˇ mehˍ le. ทางชัยปราการ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ, 12 nyi ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ yaꞈ nyi 12 nyi le ชัยปราการ teˇ taw hpawˇ kaꞈ. Maˇ k'oˆ leh, แมวตกดอยเข้ามาดู ceˇ. Teꞈ chehˇ maˇ heˆ a le. Hk'e mehˉ chaw hk'aw hk'oˆ pawˆ ci la, hk'aw hk'oˆ ci la leh awˬ hk'e, awˬ hkawˇ na sha na sha ve na chehˇ ve, ca g'uiˇ na nyi la la ve ceˇ. Le, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ceˇ, a viˉ ma nawˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Dawˇ dawˇ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve, cha leh laˇ, cha leh laˇ, chi hk'aw leh ceˇ, aˬ ma te kaꞈ maˇ yaꞈ awˬ lawn ceˇ saˍ laꞈ oˬ ceˇ. Iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ ceˇ k'oˆ ma, oˇ ve te mi caꞈ awˬ caꞈ te kaꞈ le. Le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le, viˇ viˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpu siꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ haˆ, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ tuˬ gaˬ piˇ le, haˆ peu eˬ piˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, shehˆ nyi maˇ tuˬ keu awˬ teꞈ chehˇ maˇ heˆ le, shehˆ nyi awˇ nyi tuˬ keu laˇ maˇ hpehꞈ o le. Hk'e k'o, chaw paˆ k'awꞈ g'a nyi nawˬ teˇ hkui teˇ tawꞈ hpawˇ g'aw mehˍ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ caˇ oˬ ceˇ le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Neh neh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ le kaꞈ tuˉ awˬ ha suhˉ ve ehˉ, nyi ma suhˍ meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ hto maˍ laˇ ve ceˇ e le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve na laˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Pa tiˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le, aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ neˬ saˍ laꞈ teˇ caˇ oˬ ceˇ, sa veu hpehꞈ le teˇ pawˆ aˉ poꞈ k'awꞈ hawˇ a shaˍ le. Aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ. Aˉ poꞈ suhˉ peuˬ awˬ nyi k'o lehˬ taˍ feu laˇ ve yoˬ le. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ kaꞈ taˍ feu k'ai tuˬ yaˇ teˇ naꞈ kaꞈ la k'o, maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a feu laˇ heˆ ve le. A suhˉ maˇ la ve teˇ nyi shehˆ nyi awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e hkawꞈ nyi suhˉ nyi gaˬ la cawˇ ve, gaˬ la cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ ciˉ cha ve pa taw leh awˬ hk'e mawˇ hpa kaꞈ le, mawˇ maˇ gaˬ la sheˍ ve le. Hk'e chi pa taw leh a ciˉ yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ le. Teˇ hkui teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ naˍ maˇ sheˍ hk'awˇ diˇ chehˇ naˍ le. Saˍ laꞈ chi teˇ caˇ feu kaꞈ feu piˇ a kaꞈ mawˇ maˇ feu laˇ mawˬ k'oˆ chehˇ naˍ le. Yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le, taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ mehˍ le. Feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'a suhˍ le, hk'awꞈ feu a laˇ tuˬ yoˬ le mawˇ le, taˇ dawˇ haˍ le, maˇ heˍ leh heˍ caˇ mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma chaw kaꞈ mui a ve le. K'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ yeunˇ hkanˍ leh law laˇ ve yoˬ laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon 129 chehˇ chehˇ laˇ lawˬ le yaꞈ puiˉ haˉ le. ความคิดเห็น 130 lawˬ le. Hk'e te leh, กดถูกใจ te leh nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ 16 law mehˍ le. 16 mehˆ 1600. 1600 ha. 1600 ha le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ tawꞈ hpawˇ k'awꞈ g'a nyi hk'e k'o mawˬ le. Mehˆ maˇ mawˬ po htoˇ i daꞈ jaˇ leh, mehˆ kehˬ maˇ k'awꞈ tcuhˇ leh le. Teˇ tawꞈ hpawˇ kaꞈ bvuhꞈ ve law. Ha lo diˬ jaˇ ceˇ miˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˉ lawˉ teˇ pawˆ ไลฟ์สด ve kaꞈ chaw chi ma loꞈ la leh na laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˉ hpa 458 kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ka tu kaꞈ ceˇ, suhˉ ve ehˉ laꞈ naw peuˬ ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. น่ารักมากเลยครับ ceˇ, ka tu k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui maˇ nyi g'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ loꞈ la lawˬ le. Saˍ laꞈ ma สวยมาก ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ huˍ ma yoˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ ma le. Daꞈ jaˇ mehˍ, aˉ poꞈ daꞈ leh awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na hpuiˇ kaꞈ le, le ใช่ครับ ceˇ. Laˇ htaiˍ awˬ ve, Laˇ htaiˍ, Laˇ htaiˍ awˬ le. Laˇ htaiˍ k'awꞈ le mehˍ sawˉ laˇ. Laˇ htaiˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Laˇ htaiˍ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Le น้องทิพย์ maˇ k'oˆ le. Laˇ huˍ ma ehˉ ceˇ haˉ awˬ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ law saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na chehˇ ve ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ chi ma ma kaꞈ bvuhꞈ laˇ law le. Teˇ tawꞈ awˉ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ kaꞈ le. Hk'e k'o FC ต่างเผ่า ceˇ ติดตามเสมอครับ ceˇ, อาข่า Record. Awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬ la hu maˇ de. G'uiˬ la hu maˇ de le. Yaˇ shaˍ k'oˆ leh aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le. TikTok hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook fan page hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o aˉ poꞈ le chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ shehˆ nyi k'o gaˬ la ve le. Shehˆ nyi k'o gaˬ la ve yoˬ le. Shehˆ nyi teˇ naꞈ gaˬ la k'o teˇ naꞈ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hpehˇ kaꞈ leh le awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ meh g'awˆ teh awˬ ve hk'a shaˍ laˇ ve le. Le awˬ meh awˬ gu teh awˬ ve hk'e k'o aˉ poꞈ gaˬ la k'o hteˆ hteˆ a leh feu laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ g'a shaˍ heˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le shaˍ laˇ hpehꞈ le hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui g'a ga vuiˬ a laˇ ve awˬ myaꞈ chi awˬ hk'e le, awˬ myaꞈ chi awˬ hk'e ดอกเบี้ย k'o naˉ กำไร le. กำไร teˇ hpaˍ cawˬ law k'o awˬ hk'e le ngaˬ hui kaꞈ a ciˉ yuˬ teh leh le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ laˇ le, yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ dawˇ law ve yoˬ le. Chi ve hk'e ngaˬ nyi a ve dawˇ law kuiˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le saˍ laˇ hpehꞈ aˉ poꞈ hk'aˬ 200 cawˬ naˉ teˇ hkui saˍ ca hkaˇ ba. Teˇ hkui aˉ poꞈ 200 cawˬ ve ngaˬ nyi g'a ve awˬ hk'e, 200, nyiˇ ve leh hk'e nawˉ e ve le. Hk'e k'o hk'e nyiˇ leh nawˉ e ve cawˬ ve mehˍ le. Nyiˇ leh nawˉ e ve le. Chi ve kaꞈ nyiˇ ve kaꞈ choˬ kaꞈ lo ko ehˉ kuiˬ a mehˍ le. Choˬ paˆ awˬ lo choˬ paˆ le. Hk'e k'o 200 le. Chi ve kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ le chi teˇ ceh naˉ le. Chi awˬ g'euˆ ba jaˇ law. Chi awˬ pa awˬ ma cawˬ law k'o hk'e teˇ geh veuꞈ ve le. Teˇ geh veuꞈ k'o nyi sha ve le. Hk'awꞈ nawˉ law k'o lo ko hk'a coˇ ve keu a ve le. Hk'awꞈ nawˉ paˆ k'o, hk'e k'o g'uˇ suhˍ paˆ k'o choˬ kaꞈ teˇ hk'awˇ keu a ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ tawꞈ hpawˇ maˇ te jaw leh awˬ hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e ceh teˇ te puiˉ ve yoˬ le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 yuˬ ve laˇ leh hk'aˬ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ saꞈ piˇ saˍ ca hkaˇ bon 21 na hti le k'ai awˬ lawn le. Te a law le. Naˉ uˉ te naˉ uˉ te tuˬ maˇ leh nawˬ kaꞈ naˉ uˉ te puiˉ jaˇ k'o yaꞈ puiˉ. A ma ca g'awˆ caˉ leh naˉ shehˍ le. Saˍ ca hkaˇ bon kaꞈ naˉ uˉ te puiˉ jaˇ le yaꞈ puiˉ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh le ngaˬ huiˉ ma le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh shaˉ pawˍ shaˉ pawˍ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ